Steak. Taco. Cat. Goat. Cheese. Pizza. Taco. Cat. Cheese. Goat. Cheese. Excuse me. Taco. I said, Cat. get out. Goat. Yung hindi mo pagkano sa akin, is more than Nakakalito kasi yung mga ano pa yung mga ano-anong animal na yun. Oh, wait. Isa pa. Straight body. Taco. Cat. Uy, straight body. Ayun na, Oh, straight body. Taco. Cat. Goat. Pass. Pass. Ayan, ayan. Joby! Ito na. Clock. Babe! Ano Jo? Joby! Spider-Man! Spider! Bili, gumanong ka na! Ito. Baseball! Tennis! Ball! isa pa. Party! No? And then, kunwari, ganito. Shopping! Yes! Call center! Calling! Ano? Hindi tama yun, sabi niya phone calling. Okay na yun! Shopping! Nag-inip o tagulan. Mail copy! Nail cutting? Tama ka lahat. Or may isa ako sa ano? Sumasabay ka sila. May video ka lang kasi. May video kasi yan. Sumasabay ka kasi sa ano. Sa mundo. Next. Baba yung ano. Hindi naman ako tingnan kita sa camera. Baba pag alam. Yan na. Okay. Bukas. Ay, natatakpan yung camera. Ay, nail polishing! Yes! Yan. Ay, ito. Hindi! Mali. Pasta. Ang hirap naman yan! Coffee! At ako. Ang hirap naman yan! Ano ba yan? Nag-isa. Headphone! Headphone Ito, girlfriend. Ito, yung nag-split. Mali! Hindi. Mascara yan. Yes! Mascara. Ay, ito. Dati! Bakit? I hate this! Kayang labutin. Sa pangambay. Ay, ito. Ano? Arrow. Bawa namin! Basta Lahin! Yes. ako tayo. Oh, surfing! Ay, tama ko. Time is up. Napitsura namin dyan. Crunches! Ano mo yung crutches? Grabe, nakakaiyak yung music. Di ba crutches? Crutches! Ganun, di ba? Ano yung crutches ulit? Ano yung crutches? Ba't nakalagay doon crutches? Ang ginawa natin mga crunches. Ayan. Ito. Ayan. Suwing ka. Anitin niya. Babe, Wala na. Fast. Aduju. Aduju. Ito. Ano yan? facial. Massage. Yan. Okay, pass. Washing hands. Yes. Oh, Juju. Drinking soda. Yes. Perfect. Kawayan ka.
ako. Pwede ba mag-mute? Ay! Okay na, okay na, okay na. Ice cream pa. Ayan, okay na. Uy! Mute? Hindi, na-unmute ko na. Okay. Ang init? Yay! Ano yan? Oh, nausok. Game? Okay, game. Oh my God. Ay, sorry. Okay lang, wala. Sama ka, sama Wait lang. Game, game, game. Try shouting close enough. Ano ba? Na-out! Ayan, kitaway, kitaway. Tawa ng tawa to. Shoe lacy. Open the soda. What's wrong with horoscope. Magnifying glass. Ang perfect na ang gulo niyan. I love it. Hindi guys, dapat kasi nakaganito yung stand nyo. Okay, okay. Kita mo nila yung sagot? Bitch. Wait. Oh, Snow White. Dopey. Oh, Dopey. Pass! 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 Oh, headphones. Atas mo, ate. Oh, beast. Oh, Beauty and the Beast talk. Pass, pass. Mahirap yan. Oh, Oliver Colors. No artificial flavors. Ang init, guys. Bakit na itsura ko dyan? Galingan nyo ah. Ayan. Okay. Dito wala. Ayun ang gandang daming choices. Ayos. Hindi ka maipili. Ah. Ay, bakit lang na siya? Ah,